Meno kilwongo ni Bongo Traditional Group gudong ki wer acel ka dok wajolo group mukene. It's actually one of the best traditional group in the region. If you have any function, get in touch with them. They will give you the best entertainment. Meno dong wer ma gitweyo kwede ka walwongo gurup mukene bino i ot. Bed i wi awal, gwok jami ki cing awalwa. Meno kilwongo ni sure love. Bed mor, komi poto cwinyi myel pingo? Ni ikwiyo love ce? Aya, wula anyeri ki pii amata. Lyeto ogoyo ma pe twere. Temperature-ne oito malo. Temperature-ne oito malo. Ero. Acholi ye, Ochili ye. Yal pe dong ibolo gunya mo ki lawoti. Miye gunya mo ba. Ka dong giwoto ki dolone, ka giwoto ki dolone.